boma la kulepherani tulani pansi udindo satirani zimene Michael Usi akuyankhula. Buku lopatulika Yohane 8:32 ndi mzazi wa choonadi chizakumasulani ndipo IMCP ikuchosani muboma kuzera mu chapter cha machitidwe athu mu chapter 5 ndime yoyamba. Ananiya ndi Safira anapangana koma sanakwanilise, nanunso munapangana simunakwanilise. Muchoke muboma by force by fire. Pa chapter cha machitidwe athu mu chapter 5 ndime yoyamba Ananiya ndi Safira nonse musagotele MCP iwankhanza iwonama. Ambuye akudaliseni.